Wuh, ghâghâ. Makè 20 toron diyâna. Engko' ta' ro'-noro', ah. Polana ngandung nèka lesso. Ta' ghi, yu? Lesso ngandung. Lahèr sakè'. Tapè ma' ngandung malolo, Mbak. Kaloppaè ka sakè', kok. Masyaallah. Ma' cè' jelas bahasana. Tapè ngandung malolo, mèyan. Wah, jâwâb ibu-ibu, kaloppaè ka sakè'. Aku nènga' ka nyaman malolo. Ghi, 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 setuju, setuju. Alhamdulillah. Dhâddhi makè sakè' kaloppaè ghi. Pon. Kaulâ mangkèn mator ka panjhennengngan, ghi. Nèka kaulâ bâdâ è attas, sampèyan bâdâ è bâbâ. Nè, ustad panèka, kèyaè panèka, masyayikh panèka para rabu. Sè ngajhârin muallim nèka. Nèka para rabu, posisina bâdâ è attasna morèd, betul? Èngghi? Berarti toron ojhân. Mon toron ojhân, mon terro ollèya èlmo sè manfaat barokah, berarti kan kodhu narada. Betul? Kodhu sanèka, sampèyan. Dhâddhi morèd nèka kodhu sanèka. Habib ka'issa, kèyaè ka'issa, masyayikh ka'issa, muallim ka'issa, musyrif bâdâ ka'issa. Dhâddhi narada. Kemudian ustad ka'dinto, kèyaè ka'dinto para rabu, ghuru ka'dinto nyèlènaghi. Istilah keren, transfer. Salah, ya? PAUD. Pon. Dhâddhi sabba nyèlèn. Padâ-padâ kè sèlèn bân kaulâ. Sabba. Berhubung èsèlèn bân dhân kaulâ, nèka mon terro ollèya, tarada, Bab. Samè sareng kaulâ ajunan mènabi adu'a, aponapa masa ka'dinto? Karna kaulâ bân ajunan narada. Narada fadhla Allah, narada paparèngnga Allah. Saèngghâ para rabu nalèkana orèng ka'dinto adu'a bâdâ sè cè' ngastètèna, posisi tangannya ka'dinto bânnè pasè-pasè nèka bâbâk pangorkoko, jhâ' sakèng bâdâ aèng ghâgghâr dâ' remma sè ta' dumpa', seakan-akan begitu. Dâri kaèstona abâ'. Mangkana, mon bhâdhân nèka bâdâ kiblatta, ka'emma bârâ'? Adhu, kana', udah. Dosa, iyâ. Dhâddhi bârâ' kassa'? Can ghulâ dâjâ nèka. Yâ, jhâ' gir-gigir. Mon la posang, belum. Dhâddhi, sè pentèng ko' ta' posang tas bâbâ. Ghulâ bâdâ è attas, sampèyan bâdâ è bâbâ. Sè ro'-noro' ghi' kènè'. Nèka ghulâ nè, bhâdhân kaulâ panèka bâdâ kiblatnya. Di mana? Kaulâ mon enga' ka Ka'bah panèka, ghân marèn, Ghuru. Kaulâ mon enga' ka Ka'bah panèka ma' kasambu' kaulâ tèngghi. Torè. Padahal kassa' kan bâto. Semua orang ingin mendekat. Bilâ orèng nèka masemma' ka Ka'bah, sè jhubâ' èsapora dhusana, sè bhâghus èpatèngghi dârâjhâddhâ. Jhâ' Ka'bah rè jhân ghulâ. Ma' gho'-gho' ghâllu. Èkalambhi'i napa'a bhâi Ka'bah lebur. Èkalambhi'i celleng, ta' èkocè'è orèng, berrit. Bhender, lerres, lerres, sih. Pas ècampor bâdâ kalambhi potè bilâ pelaksanaan ibadah haji kan bâdâ potèna kan. Lebur, jhâ' Ka'bah rè jhân ghulâ. Èberri' konèng, kan bâdâ konèng-konèng nèka sè èkiswa. Lebur. Coba lebur. Adâ' para rabu rèng arasanan Ka'bah. Mon cè' jhubâ'ân Ka'bah. Adâ'. Èngghi ghulâ mèkkèr, "Insyaallah Ka'bah rèng." Wah, luar biasa jhâ' bhunten ghulâ. Èkalambhi'i apa bhâi patot. Orèng terro semma'a kabbhi, sampè' awal-juwal sabâ. Èngghi, kan? Ajhuwâl sabâ, juwâl sangkolan, terro entar ka Ka'bah. La parebbhu' kabbhi. Wuh, kaju abân-trubân salang cèngkol orèng sè terro semma'. Ngara para rabu mon orèng nèka molja, pas èberri' tampessan. Ka'dinto èberri' tampessan, pakowa' molja. Dan ternyata ada kabar, si. Ta' apa kabhârrâ. Nabbhi Muhammad parappa'na atawaf, adhuding ka Ka'bah. "He, Ka'bah, sampèyan jhât molja. Kèng kamoljâ'ânna manossa lebbi molja bân sampèyan. Kamoljâ'ânna manossa lebbi molja bân sampèyan." Kaulâ mator enga' panèka. Kor orèng anèka sèpa' adhebbhâ ka Allah, bhâkal moljâ'ânna bân Ka'bah. Pasèra Kè Musleh? Iyâ Nabbhi Muhammad rowa. Ghi' korang apa dhiyâ? Nabbhi Muhammad rowa. Èngghi napa bhunten? Allahu Akbar. Jhân kaulâ, pun, wah, andi' artèna èberri' tampessna kamoljâ'ânna Ka'bah ghâllu, la. Pangkat padâ bân Ka'bah. Kellar sè tos-contos orèng. Orèng terro nyemma' kabbhi. Èngghi kan? Orèng nyèyom Hajar Aswad, mon bâ orèng, wah, keramat padâ bân Ka'bah. Nyok-nyok makè tengngen. Kèng, èkalambhi'ina, èkalambhi'in celleng, patot. Èkalambhi'in potè, patot. Èkalambhi'in konèng, patot. Dâri ngarasana, pakowa ngaramon, andi' pangkat padâ bân Ka'bah kènè' tèngghi. Padahal, paghi' adhâbu Kanjeng Nabbhi, ternyata manossa ghi' moljâ'ân bân Ka'bah. Sehingga Habib Umar jâ' pon pernah adhâbu, "Sapa orèng sè arasanan orèng, menuduh orang di depan banyak orang, sampè' matodus ka orèng ghânèka, ghânèka jâ' pon dhusana lebbi sara katèmbhâng maghujur Ka'bah." Ka'bah èpaghujur, dhusa ta' dhusa? Anapa? Karena kamoljâ'ânna manossa ghi' lebbi molja bân Ka'bah. Dhâddhi mon arasanan orèng, ngoca'in orèng, nèng bânnya'an orèng, sampè' todus, panèka sara'an bân maghujur Ka'bah. Pon, lanjut. Dhâddhi bhâdhân panèka bâdâ kiblatta. Napa kiblatta? Ka'bah. Posisina mon è kanto ka bârâ', ka kassa'. Mon can kaulâ, bâdâ è dâjâ. Duh, ya Allah. Sampèyan ma' ngoca', "Ka'emma Kè Musleh, jhâ' ghâruwa ghun kan ghedhâng, kan nyèyor." Arèya ghulâ ngadhep ka arah bânnè Ainul Ka'bah. Hah? Èngghi, bânnè.